Balik lagi di Cek Viral Cek. Wah. Allahu Akbar. Takbiran, tak. Aku tuh agak ngeri kalau challenge ini. Takbiran, takbiran. Karena memang seneng nian loh kalau takbiran tuh. Betul. Allahu Akbar. Allah, karena kemarin habis lebaran nih, untung pinter ngeles ini. Oi, deh. Seperti biasa di segmen terakhir kita bakal menyajikan solusi-solusi terbaik, ya. Memang memecahkan masalah, ya. Selalu memberikan inovasi-inovasi setiap jawaban yang dikasih. Inovasi dan motivasi yang mengedukasi, ya. Iya, dan selalu memang diaplikasi ke Rewang Viral jawaban kami ini, ya. Bukan lagi. Dan juga ini rewang-rewang viral ini emang heboh, ya. Heboh. Dengan ceritanya masing-masing. Jadi kami juga merasa semangat. Semangat untuk mikir, ya. Bukan lagi Cek. Karena kita masuk di segmen Cek Curhat Cek. Oke, curhatan yang pertama. Ini kita baca, hilangnya dong ngasih. Kau nih rumah kau lah di dalam lah bagus, lah dingin, pakai kacamata pulo. Oh, jangan salah. Ini kacamata tebus pandang. Wah. Nah, jadi apo misalnyo, yang dijingok? Yang dijingok tuh pacak galo dijingok dalam Tembus tigo lapis. Dalam kantong dijingok, pacak dalam baju dijingok, dalam celana pacak tejingok. Wow, sumput kelah dulu berarti. Iya, dalam pikiran juga pacak tejingok. Wow. Coba, coba pakai nah. Nih, pacak tejingok galo di situ ado ini. Idak. Hah? Idak ya? Kau ni dak waras. Baiklah, kita bakal masuk ke curhatan dari Rewang Viral. Yang pertama dari Yang pertama ini di WhatsApp ya. Sebut be namo aku tetanggo idola. Wah. Ya, tetanggo idola. Iya, iya. Cek, aku ni ado tetanggo, dio ni pelakor nah, lah nemenan Cek, dio ni keno labrak bini wong amper nak setiap hari, tapi masih be nak ngerebut laki wong. Payo Cek, tolong dulu nak cak mano ini, pening aku, ribut terus, dak pacak tiduk lagi singgonyo kami ni. Wah. Nah, berarti Oh, pasti dio ni tinggal di Dwikora. Nah. Ye. Iya, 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 bener, bener. Berarti dukun pelakor ini hebat. Ngapo? Empat limo kali ditandangi bini tuo. Bini tuo masih laju, biaso bae dio. Nah. Ini pasti dio ke dukun Kenten Laut itu nih, yang kito dateng itu ya. Iya. Jadi Cek Viral Cek, sebelum kito ngebahas ini, jadi kemarin tuh sebulan yang lalu tuh Mang Cek Eko nih nge-WA, nge-WA sih kan. Katanya, "Si di mana?" Dia ngomong cak itu kan, "Di rumah," cak itu kan, "Di rumah." Ngapo biasonyo langsung dateng, ngapo nak WA, WA? "Payo, kau ada gak ada kate, payo rewangi aku be." "Ke mano nak?" "Ke Kenten Laut," ji dio. "Nak Kenten Laut." "Ngapoi?" cak itu ya. "Aduh," jinyo, "ado ini, kau nak banyak duit dak?" Dio ngomong cak, "Nak banyak duit, nak makin cantik dak?" Jinyo. Sudah, jadilah pas kami ni ke Kenten Laut teh, bemobil kan kami, bemobil yang Gitu dulu. Bemobil, pacak diangkut ya, saya ini. Mobil kan kami, kan bemobil, pergilah ngeng, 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 ngeng. Lampu merah stop kami tuh, lampu merah kan. Pergi jalan ngeng, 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 ngeng. Nyampe lah ke Kenten Laut itu memang rame nian, rame nian Kenten Laut itu. Jadi pas tanya-tanya, "Nak yang mano kamu? Yang nak ada paket satu, paket dua, paket tiga?" Taunyo ke dukun, nak nyari ini, nak nganu ke aura, uji Mang Cek Eko, ye. Jangan, berarti aku ni jangan cerita lagi sama Bicik Asi ni, ye. Dibongkarnyo galo samo Rewang Viral ini, ye. Jadi, balik lagi ke sano, ye. Samo caknyo, yang ini kau tuh. Iya, jadi memang kalau situasi Kalau ada rewang viral yang nak ke dukun itu, ini be, langsung be. Tidak, ini bohong, dia hoak. Hoak. Jadi memang untuk siapa namanya tadi, tetanggo idola tadi, berarti kita jangan ikut campur masalah rumah tangga wong. Iya. Kalaupun memang itu masih idak di luar batas, kayak memang menghancur ke barang ataupun rumah kita keno juga, jangan sampai melok-melokan urusan rumah tangga wong. Betul. Jadi kalau misalnya tetangga idola ini mungkin dia lebih baik diem bae di rumah, atau kalau misalnya ada ini lebih baik langsung telepon ke Pak RT-nyo biar bisa ngerelai-relai. Ngelerai. Lai, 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 lai. Nah, jadi kalaupun memang kau pengen balas dendam sama tetangga kau ini, kau cari pelakor juga. Biar sama-sama ribut kamu dua tetangga, ya. Jangan ye. Oke deh, cak itulah, jadi langsung bae telepon ke yang pihak berwajib ya, Pak RT setempat, ataupun langsung telepon ke polisi mungkin ya, bisa membantu. Langsung curhatan kedua. Silakan. Lah, ini Silakan Vicky Prasetyo. Bukan. Ini curhatan dari Lala, kawan nyopo ye. Cek, aku ni ado kawan. Dio ni hobi nian berbohong, ngomong sakit, dak taunyo ke mall. Bejalan seneng-seneng. Nah, aku ni dak seneng bekawan lagi samo dio, tapi dio ni kalu dak dikawani mulai nyahat ke aku. Cerito sano sini, masang rai melas brai. Wah, melas brai. Kasian, biar aku ni yang salah. Mak mano lah ngadepi wong cak ini, minta solusinyo, Cek. Nah, kalu Cek Asi samo Mang Cek Eko pernah ngalami dak kejadian cak ini? Nah, mangkonyo sayang, amane kito ni hidup jangan pulo kebanyakan aib. Betul. Jangan segalo nak kito umbar, ya. Jadi, amen lah kito bemusuhan, dibongkarnyo galo. Terus kalu bekawan cukup hitungan jari bae, jangan segalo wong nak kau kawani. Dikit kawan yang penting berkualitas. Betul. Banyak kawan mulutnyo kerpat-kerpot, kerpat-kerpot, kerpat-pet, kerpat-pet, keno tabok ujungnyo. Kok emosi nian laju? Ujungnyo keles. Iya. Mangkonyo men kito ni bekawan nih, jangan nyari kawan yang mulutnyo lemes. Lemes. Nah, cak bicik Asi samo Mang Cek Eko ni, di cek viral cek be bekawan. Iya. Di luar dak bekawan. Dak galak kami. Soalnyo Mang Cek Eko ni galak minjem duit. Kalu Asi keluar dari pintu dua langkah, langsung ku gibahi cak itu. Oh, bukan malaikat yang datang, eh. Men dua langkah, eh. Bukan. Jadi kalu kawan tuh, ini sebenarnya bukan kawan, bukan kategori kawan ini, Lala, ye. Tapi kawan itu, iyo, itu tadi. Jadi harus memang care posisi kito saro. Kalaupun kito nak bejalan dengan si A, dio nak bejalan, ya silakan. Yang namonyo bekawan, dak usah saling cerodean, cak itu nah. Jangan dio nak ngomong ke kawan gara-gara malem-malem bae laju, "Lala, ngapo minjem duit?" Jangan. Jangan, ya. Jadi, sudahlah, Lala, biarkelah yang berlalu, biarlah berlalu. Iyo, kalau misalnya memang nak diumbarkan, ya umbarkelah. Kalau misalnya memang Lala idak ado yang cak diomongkenyo, idak perlu takut. Betul. Dan Lala jugo cukup dengan Tinky Winky Dipsy be bekawan. Dak usah nak nyari Power Ranger, nak bekawan dengan Power Ranger, nak bekawan dengan Upin Ipin, banyak, banyak racikan. Banyak racikan. Jangan, Lala. Dak usah lagi. Ke gitar dengan tak kau, Lala. Mantap-mantap lah di bukit Teletubbies itu, ye. Ini nak main. Curhatan ketigo datang dari Budi. Nah, ado apo dengan Budi? Cek, curhat, Cek. Iya. Cek, ngapolah, Cek, di buku sekolah SD tu pas belajar maco selalu nyerito ke keluarga Budi. Budi pergi sekolah, Budi pergi ke pasar, ini mama Budi, sudah tu ngomongi ayah Budi, ibu Budi. Ngapo nak Budi nian, Cek? Ngapo dak Ojan, apo dak Boni, Cek? Namo lain ado masalah apo nian, Cek? Samo aku Budi, ya Allah, Nah, Budi. Jadi siapo namonyo ini? Budi. Budi. Jadi Budi memang zaman dulu tu namo Budi tu lagi hit. Kalau zaman dulu ado Lucinta Luna, mungkin namonyo Lucinta Luna, Lucinta ya. Luna. Iyo. Atau siapo lagi? Vicky Prasetyo. Vicky Prasetyo, Angel. Kalang kerja jeleknyo. Ibu Lucinta Luna pergi ke pasar. Nah, buku cerita dulu ye, buku sekolah dulu. Ah, dak apo-apo, Budi. Iya. Namanya keluarga favorit. Betul, hits berarti Budi, nama Budi tu. Namanya ye. Keluarga Budi itu keluarga cemara, ya kan? Yang didemeni wong galo-galo, dak apo-apo, Budi. Iya, karena kalau kau tadi Kak Ojan sama Kak Boni itu lain lagi ceritonyo. Betul. Iya. Karena kalau keluarga Eku, dia ni lah dicoret dari KK. Jadi dak pacak nak ayah Eku, ibu Eku, dak bisa. Dak bagus juga ditulis di buku. Dak menarik. Sudah, Budi, jadi cak itulah, ya. Budi, ya. Terima be apo adonyo, memang mak inilah hidup Budi. Kadang kita ni diomongi wong. Iya. Kadang kita yang ngomongi wong. Betul. Atau kau bayar utang Budi. Iya, iya. Apa dia Budi inilah. Kita lanjut curhatan keempat ya, Budi, ya. Nyesel dak, Budi? Ini curhat dengan kami. Habis be kuota kau kan? Amun aku jadi kau tak balik ke kuota, Budi. Iya. Pertanyaan keempat, Cek, curhat, Cek. Ini dari 0895411 sekian, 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 ya. Cek Asi, sudah nikah belum? Kalau belum, galak dak nikah samo aku? Terus kalau duduk jangan deket samo Eku, gek Eku seneng samo kau. Jangan betanyo cak ini, keno bom aku ni, eh, si anu. Nah, Asi lah nikah belum? Alhamdulillah, OTW. OTW. Nah, kau kecewa. Tapi dak tahu jadi apa idak. Ngapa? Soalnya punya wong, nah. Sesuai dengan tema berarti hari ini. Idak lah. Idak, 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 idak. Masih nak mencari. Masih mencari Asi ni. Asi, kok HP aku hilang? Kau ni ngutil. Kate, sudahlah pulo. Karena quotes aku di HP itu. Oh. Kiro itu ini apa, takut hilang soalnya masih kredit HP. Iya. Jadi Cek Asi ni sudah ado yang deketi, tapi nikah belum. Tapi belum nikah. Ye. Tenang bae. Kau punya warisan berapa banyak? Nah, ado bae caronyo, ye. Iya. Iya, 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 iya. Nah, kalau belum galak dak nikah sama aku ya. Terus kalau duduk jangan deket-deket sama aku. Agek akunya seneng sama Cek Asi. Idak, dak bakal seneng dengan Asi. Dak bakal. Kalau kami ni, sebelum aku potong dulu, Bek, kan kami best friend-nya. Oh iya, ya. Best friend banget. Best friend forever, cak kepompong, bagai ulat kupu-kupu. Nah, jadi ini masih banyak juga pertanyaan dari Rewang Viral, tapi mungkin kita baca ke minggu depan, ye. Iya, tapi ada sikok lagi nah curhat. Dari siapa? Yang terakhir ini ada curhatnya, katanya, "Cek, curhat, Cek. Aku Stephen." Oke, dulu. Pikir dulu pertanyaannya, eh. Yo. Stephen dari Diam dulu. Sako. Nah, ini pertanyaannya Rewang Viral, eh. So, memang ini tulisannya agak ini, yang zaman dulu agak kosong. Karena nak baconyo harus pakai kacamata. Nah, Stephen dari Sako. Katanya, "Cek, curhat, Cek, aku ni ada ini dekat dengan dua cowok. Tapi cowok ini nih, cowok yang pertama lah sudah kenal ke aku dengan keluarganya, tapi kami belum jadian. Cowok yang kedua ini masih aku galak nian, tapi dia belum kenal ke aku dengan keluarganya. Cak mano?" Apa dia? Aku cak mano jadi ujinyo? Jadi kalau menurut Cek Asi cak mano? Kalau menurut Cek Asi, ini bae, yang pertama bae. Yang pertama. Yang kedua tadi ngapo lah? Tapi yang kedua ni banyak duitnyo ujinyo. Oh, ya sudah, yang buang ke yang pertama berarti mun banyak duit. Oh iya, tapi yang pertama ni sudah kenal ke dia dengan keluarga. Iya, keluarga untuk apa? Men keluarga men katek duit. Oh iya juga. Ada dia tu duit, cuma pelit, agak medit. Oh, sudah, men pelit tinggal ke. Betul. Yang kedua ni juga medit. Mak mano? Buang ke galo, nyari yang ketiga berarti. Nah, jadi cak itulah ya Stephen, eh. Iya, Stephen. Ngomong-ngomong, ngomongin Stephen ini, tadi namanya Stephen, tapi Bicik As tadi ngomong cowok. Nah, ngapo Stephen? Bapak kau nonton, Stephen. Tolong Stephen, bungkus ini Stephen, nah. Stephen. Oh, Gilang itu ya. Iya, benar. Ya Allah, Stephen. Salah nih yang tadi tuh Stephen nih, mohon maaf Stephen. Oh, zaman mak ini hari. Nah, Stephen ngapo ngurusi lanang ini, Stephen? Oi dah, Stephen jadi nak nyari yang mano? Lanang pertama apa lanang kedua, Stephen? Nah, terus Bicik Asi, kita tinggal ke Stephen ini, talak lah dia. Karena dia ngurusi lanang soalnya. Karena sefrekuensi dengan Mang Cek Eko. Maksudnya sepemikiran, ya. Betul, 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 betul. Jangan betul, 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 berarti sepemikiran lanang berarti. Sepemikiran kalau nyari duit tuh perlu. Betul, karena kan segala nak dikawani. Iya. Tidak ada pele-pele, cak itu nah, sama Stephen, sama Stipun, Stipin, cak itu. Kalau Bicik Asi pernah dengar tak kayak yang lagi viral-viral berapa, 2 minggu ini masalah Gilang? Gilang. Pernah dengar tak Gilang? Oh, yang bungkus ya? Bungkus. Nah, mungkin kita bakal bahas minggu depan, mungkin Mang Cek atau Bicik Viral yang di rumah penasaran cak mano cerita Gilang itu, kita mungkin bakal bahas minggu depan. Karena itu kan bakal ada cak kelainan seksual cak itu kan. Sama kelainan jiwa juga, iya. Dan ternyata sudah banyak korban di-DM sama budak itu. Penasaran kan? Mang Cek juga sudah DM? Sudah di-DM-nyo. Jangan bungkus aku, jaku. Tolong bungkus Fikri be. Jago. Karena kalau nak bungkus Mang Cek Eko nak make karet duo. Karet duo, samo biru dengan merah, tumpuk ke dulu. Ini nak dibungkus. Oke deh, Mang Cek Viral, cak itu bae, Rewang Viral hari ini. Betul. Terima kasih sudah yang ngirim-ngirimi video. Terus juga terima kasih juga yang sudah curhat juga. Iya. Terus boleh kirim kritik dan sarannya di Instagram kita dan juga WhatsApp yang ada di sebelah sini. Betul. Karena di penghujung acara seperti biasa dengan tema pelakor. Jadi Asi hari ini akan memberikan quotes mengenai seorang ataupun yang berkaitan dengan pelakor. Silakan, Asi. Kalau untuk pelakor, ya, mungkin bukan untuk pelakor sih. Betul. Untuk lanangnyo. Betul. Kalau misalnyo jangan galak jadi simpenan. Jangan galak jadi simpenan. Dan untuk istri tuo, kalau misalnyo laki lah selingkuh, tinggalke. Betul. Dak usah nak ditahan-tahanke lagi. Karena ngapo? Kalau sudah ada yang kedua, berarti dio dak cinto dengan yang pertamo. Nah, jadi ya, kalau dari Mang Cek aku dewek, ayo aku tepuk tangan dulu ya. Yeay. Dak usah diedit-edit bae, gitu. Tangan lah, tangan lah. Diedit-edit bae. Makasih loh, Mang Cek. Jadi cak itu, ye. Terus kalau ada quotes dari Mang Cek. Aku baca be, ye. Iya, iya, iya. Silakan. Nah, jadi ini sudah aku rangkai tadi sebelum syuting ini, ye. Jadi buat pelakor, jangan bangga jadi pelakor karena suami wong memilih kau bukan karena cinta, eh. Hanya sebagai pelampiasan syahwat bae. Kalaupun pada akhirnyo terus besamo, itu cuma karena keterpaksaan melanang itu untuk mengendalike hawa nafsunyo. Cak itu. Jadi bukan karena cinta, tapi karena nafsu. Betul. Atau tidak, sudah ada janin yang ditanam. Jangan, Bicek Asi. Dak boleh ya, tapi ya, dak boleh, dak boleh, dak boleh. Karena itu hak wong lain. Jangan diambil. Yo, jangan diambil, itu hak wong lain. Terus juga jangan menyakiti hati sesama perempuan. Jadi untuk pelakor-pelakor yang di luar sana, kalau misalnya memang sayang dan cinta dengan lanang itu, minta nikahi. Betul. Minta nikahi, minta pilih, nak pilih satu apa pilih dua. Iya, karena betino baik dak bakal nyakiti betino baik lainnyo. Betul. Dan juga kalau misalnya suami wong itu milih bininyo yang pertama, dak apa-apa, tinggalke, karena masih banyak lanang di luar sana, masih banyak ikan di laut, tapi hati-hati di laut ada sampahnyo. Nah. Cak itu. Oke deh, oke deh, oke deh. Dan makasih Mang Cek Viral, Mang Cek sama Bicek Viral, Rewang Viral yang ada di rumah, yang dimanapun be berado ya, yang malam ini juga nonton, yang sudah ngawani Mang Cek aku sama Bicek Asi hari ini. Makasih sudah nonton Cek Viral Cek, terus saksike Cek Viral Cek setiap hari Minggu jam 10 malam cuma di Pal TV, memang punyo kito. Dan akhir kata, saya Laudia Cynthia Bella. Dan saya Tegar. Aku yang dulu bukanlah yang sekarang. Makasih sudah nyaksike Cek Viral Cek. Selamat istirahat. Bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum.